Nyob zoo yom, hnub no vas thib 18 lub 9 hli ntuj 2020 yom, peb ho los paub ua ke rau ntawm ib tug txiv ntxawm uas ho los noog me ntsis ntawm nws hais tias ntawm nws tus kheej ne ho muaj mob muaj nkeeg li cas, muaj teeb meem txog ntawm nws xub qab phaj li cas yom. Peb ho los paub ua ke thiab ho los noog txog hais tias ua ntej nws ho yuav los siv txog peb tus tshuaj no, vim yog nws twb mus kho rau qhov twg thiab nws ho muaj a kas li cas yom, peb los paub ua ke yom. Nyob zoo txiv ntxawm. Es koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Xab, xeem Thoj no. Nyob rau qhov twg os? Lub zos Puam Hav, nyob rau npawg Xub Npaus, nyob rau kheem Huas Phas na. Nyob rau yav Huas Phas. Yog li ntawd, yav tag los ntawm koj tus kheej los es koj ho muaj teeb meem dab tsi rau koj tus kheej thiab os? Yav tag los tsis muaj cas thiab, muaj teeb meem qhov pib ces yog mob, yeej hais mob taw tiag tiag, lawv hais mob taw vwm, mob ntawm pob rau phoj, taw pem lub yag tej ho caug ntawd rau pem ncej puab ces mob nruj nreem, yeej hais thaum twg sawv tsees mus kiag ces mob nruj nreem ib yam caw yaum ces yus mus tsis tau kev yus zaum xwb. Ces kuv ho mus txhaj txhaj tshuaj thiab, txhaj txhaj tshuaj sab Los Tsuas teb thiab, txhaj tag los kuj tsis tau zoo pes tsawg thiab ces kuv ho mus txhaj rau Nyab Laj teb, txhaj Nyab Laj teb tag kuj zoo tsis tau heev ces kuv ho tuaj rau Vias Cas no kuv tuaj nrhiav txhaj rau mom 105 no ces kuv ho tuaj phoom cov tshuaj no na. Kuv ho tuaj phoom cov tshuaj no ces kuv ho yuav cov tshuaj no coj los noj ces noj tau ib hlis no na, ib hlis noj tag cov tshuaj no, noj tag nrho cov tshuaj no ces tias kuv zoo ntau, zoo ntau ces kuv cia li mus tau kev ua tau hauj lwm lawm, ces mus qhov twg los tsis mob lawm ces tias cov tshuaj no los kuj tias noj tag ces kuj pab tau rau yus qhov mob txhua lub hnub txhua lub sij hawm no ces yeej tsis mob xws li yav tom ntej lawm na, ces zoo siab ntau no xwb. Ces cov tshuaj ntawm no ne, cov tshuaj ntawm no ne, cov tshuaj no ces tias yuav sab ho mom rau Nyab Laj teb thiab, ho mom laus ua ke na, kuv yuav noj tag ces kuj zoo mas thov xwb, zoo mas thov xwb ces kuv tsis noj lawm. Kuv tsis noj kuv yuav muab coj cia ces kuv ho tuaj yuav cov tshuaj xi tes no ces kuv ho noj tau ib hlis no ces kuv qhov mob ho zoo lawm, cov tshuaj no ces muab tso cia lawm xwb tsis noj lawm, kuv noj cov no tshuaj xi tes no ces kuv qhov mob ho zoo lawm thiab. Ces tias koj tsis noj lawm yom? Tias cov no ces tsis noj lawm, tsis noj ces muab tso cia xwb na. Tias noj cov no xwb, noj cov no ces tias qhov mob mob taw nruj nreem kws mus tsis tau kev nws tsis hnov mob lawm. Qhov taw los kuj zoo lawm, cov qej pob txha no los tias nws zoo ntau lawm, mus kev tsis muaj qhov mob ib zaug loj zaug yau ib yam caw yaum tsis muaj na, zoo na ces tias zoo siab tias cov no ces kuj zoo ntau lawm, ho tau kuv sawv mus kev ua hauj lwm qhov ub qhov no los mus tau khov kho. Nim no kuv sawv mus kev ces mus ib yam hav qub lawm xwb tias, ua hauj lwm los mus kho ib yam hav qub, nws tsis muaj qhov mob heev lawm ces zoo ntau ces tias noj tag ib xuj xwb lawm tsis tau, mus noj tag ib xuj no xwb ces tias zoo lawm na. Zoo ces kuv ua tsaug ntau tias tuaj phoom cov no ces kuj kho tau zoo ntau rau kuv tus kheej zoo siab ntau lawm. Yog li ntawd koj ho uas puas muaj lus faj rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas nyob rau hauv Facebook no es kom lawv ho paub nrog koj ua ke thiab? Muaj lus zoo siab ntau hais tias kuv muaj tus mob taw vwm mob qhov no los kuv noj cov no zoo ces hais tias leej twg, kwv tij neej tsa leej twg muaj tus mob ho mob ib yam hais mob taw vwm, mob ib yam cov yaum ib yam nkaus mus tsis tau kev no los nruj saum nruj leeg no los ho tuaj nrog yuav cov tshuaj no coj noj kho. Kuv mob ib yam kuv, kuv mob no ces kuv noj cov no zoo ntau, paub tias cov no noj ces maj mam noj ces noj hab yug caiv ncauj no ces yeej zoo ntau rau yus tus kheej na. Ces kuv paub leej twg muaj tus mob ho mob ncaj ib yam nkaus thiab mob saud mob leeg mob tej pob txha mob taw vwm no ces tias mob yam kuv mob no ces tuaj yuav cov tshuaj xwb tes nyob lawm lub nroog Cas no coj noj ces yeej zoo siab ntau tias yeej yog zov zoo ntau xwb. Ces kuv lus ces muaj no xwb, ces ua tsaug ntau xwb. Ces zoo siab. Yog li ntawd txiv ntxawm koj ho mus kev rau peb saib ua ke yom, seb koj mus kev tau li cas rau li cas lawm yom. Tau li, yog mus kev ces yus yeej mus, thaum mob ces yus yeej mus tau khov kho li, yus mus tau khov kho no xwb. No yus mus khov kho, yus ua hauj lwm los yus ua tau khov kho li, tsis mob tsis cas li lawm, zoo siab ntau tias zoo nrog rau yus. Ces nyob zoo na.